Welcome to Ali's Taste of Life. Today we're celebrating my adorable friend's birthday. Feliz cumpleaños, amiga mía. Felicidades en tu día. Bienvenido al sabor de mi vida. Estamos aquí hoy celebrando el cumpleaños de mi amiga adorable. We are at the seafood restaurant, The Gallery. Estamos en el restaurante La Galería en Nueva Sancti Petri. Her husband surely gave her a delicious surprise. Qué sorpresa más delicioso que han organizado su marido. Un pelingán. I was so surprised when the waiter arrived with this enormous fish. And he said it was only half of the fish. He will bring the other half. Me quedo con la boca abierta cuando el camarero trae este enorme pescado y me han dicho que es solo la mitad. Hay más para traer. Este es la otra la mitad del pescado. ¿Puede creer que comprar 4 kilos de pescado para 6 personas? This is the other half of the fish. I can't believe they bought a 4-kilo fish for 6 people. They are crazy. Guess we are crazy too, since we are the wives. Feliz cumpleaños. Very happy to you. Very happy. Very happy. Te encontré yo. Es evidente, no podemos comer todo el pescado. It's obvious we couldn't eat all the fish, so they're taking home almost half of the fish. Mira. Yo no tengo problema de que me lo ponga. Mira. Mira, cuando no puede comer 4 kilos de rodaballo, tiene que llevar el resto a casa. Y lo práctico que es que no tenga que... ¡Ay, qué bueno! Ahora toda la gente va a hacer cuántos años tengo. Esto es muy difícil, puede pasar estas cosas. Hey, Hannah está peleando con él. Martínez sin C. Déjala con los tunas. Eso es para poner en internet. Llegamos el lunes a comer. Espérate, puede ser más. Ahora. Trae la feta. Oh, my darling. We had such a lovely time. We laughed so much. Feliz cumpleaños, amiga mía. Hemos divertido tanto en tu fiesta. If you've enjoyed Ali's Taste of Life, don't forget to subscribe and leave a like.